Yn gyntaf, ar am. Wel, dyna oedd y tro dwythoedd yn un dau mewn stwdio fe'n gilydd, flynyddoedd lawer yn ôl, a minnau'n chwarae bas ar y ganu yna, da? Ie, a fi'n chwarae drums, a sgynna i ddim syniad pryd a lle, a dwi'n cofio dim byd amdano fo. Diwedd y 90au, dwi'n meddwl, mewn stwdio yn Llundain. Oce, na ti. Wel, well ni egluro pwy yda ni i ddechrau fo. Ie, wel, Jerry Hunter dwi, dwi'n athro yn adran y Gymraeg ac ystyriaeth y Celtaidd, Prifysgol Bangor. A Richard Wyn Jones sy'n enwi, a dwi'n gweithio am Prifysgol Caerdydd ac yn arbenigo ar wleidyddiaeth y Gymru gyfoes. A dyma ni mewn stwdio eto, yn gwneud rhywbeth pur wahanol tro yma, sef trafod hanes llenyddiaeth Gymraeg. Ia, ac felly, mae rhaid i fi ddangos, mae'n destun embaras. Mae'r holl beth yma, sail y podlediad ydy fo embaras i, achos fel da chi wedi clywed yn barod, mae Jerry yn tarddu o'r Midwest yn America, a dwi'n hannu o Midwest Sir Fôn, ac eto mae Jerry'n gwybod llawer iawn mwy am lenyddiaeth fy ngwlad fy hun nag ydw i, a'r syniad yn y podlediad ydy bod Jerry yn mynd i fy ddysgu i ynglŷn â'r holl beth yma, dwi'n gwybod dim byd amdanyn nhw. A chwarae teg, dwi'n hynna falch bod ni'n hyn, achos dwi wedi bod yn edliw i chdi ers degawda yn llythrenol, mae ffaith bod ti'n ffasiwn Gymro. Gymro i'r carn, gan gwybod cymaint am Gymru ac yn y blaen. Ond eto, ti'n gwybod cyn lleiad am hanes llenyddiaeth Gymraeg. A dwi'n bod yn trio dros blynyddoedd. Dyle ti ddarllen hwn a dyle ti wybod am hyn. A chwarae teg, ti'n i'm roi i dderbyn y gwersi yma a derbyn addysg. Ac mi fydd yn hwyl efo gobeithio da. Wel, bydd, dwi'n meddwl yn un peth, dwi'n reit normal, dwi'n abnormal mewn lot o ffyrdd, ond o ran fy ngwybodaeth am lenyddiaeth fy ngwlad fy hun, dwi'n meddwl bod fi'n reit normal. Nes i wneud lefel O nôl yn oes yr Arthur Blaidd, felly ystafell ddirgel a baled largo gan Cynan sydd yn crap, a dim ond be ti'n mynd i ddeutha fi. Na ni osgoi'r gerdd honno pan ddaw. Ond mae gen i bytia o wybodaeth, ond yn y bon dwi'n anwybodus. So dwi'n gobeithio drwy gyfrwng y podlediad yma, fydd ai'n dysgu mwy, a fydd unrhyw un sydd yn gwrando neu'n gwylio dysgu mwy. Yn sicr, achos dwi'n edrych ymlaen, achos dwi'n cyffroi bob tro dwi'n trafod llenyddiaeth Gymraeg, achos mae yna ffasiwn gyfoeth ar gael, trysorau llenyddol, pethau diddorol a hyfryd a phwerus o ganrifoedd lawer o hanes llenyddol yma yng Nghymru da. A dyna pam nes i gael yn eni at y Gymraeg. Saesneg oedd ym mhwn gynreiddiol, llenyddiaeth Saesneg, a ddysio draws y Gymraeg, a meddwl, waw, rhaid mi newid a jump ship a mynd at y Gymraeg, dysgu Cymraeg, a dwi byth di dyfaru da. A mae yna gymaint o bethau i'w studio, gymaint o bethau i'w trafod. Dwi'n neidio o ganrif i ganrif o hyd, achos mae yna gymaint o bethau gwych. Felly dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy ar hyn, a mae'n siŵr fydd ambell i sgwarnog yn codi, hwyrach ambell i beth dadleuol yn fflamychol da. Na ni geisio cadw trefn a mynd â chi trwy hanes llenyddiaeth Gymraeg o'r dechrau hyd at heddiw mwy na lai, da. Ia, felly os ydy hwn yn swnio fel rhywbeth sydd o ddiddordeb i chi, yna tanysgrifwch drwy'ch hoff app podlediadau, neu drwy YouTube a ymunwch ar y siwrna ryfeddol yma drwy hanes lenyddol yr hen iaith.